Wel, heddi fi'n mynd i paratoi chili con carne, so ni'n mynd i defnyddio'r yseitia yn defnyddio chili. Na beth ni'n mynd i hybu heddi. So, i ddechrau, beth sydd dan ni fan hyn, bach o mins yn frawno yn y ffrympan, a to wnawn ni'n adio'n llysiau ni. Shwai dan. Shwai, Good, diolch. So, beth ni'n mynd i paratoi'n gyntaf yw winwns i fynd mewn i'r ffrympan. Mae bach o mins dy fi hwnna wedi frawno bant, a wedi tynnu'r fraster mas o'r ffrympan yn barod, i gadw fe bach mwy iachus, okay? So, y winwnsyn jyst i torri'n fan. Cymryd bach amser dy hwn. Sicrhewch bod e gyd i torri'r un tua'r un maint, a mae'n gyd mynd i coginio'r un amser wedyn, yn hytrach gan darnau mawr a darnau bach o winwns yn y ffrympan. Mae chili yn un o'r prydau yma, fi'n credu bod pob un ohono ni'n dysgu coginio pan ni'n coleg. Ti'n mo be, ges i fe swper neicdwr, ond dwi ddigon hapus i gael e heddi to. O, dwi'n joio chili. OK, so mewn winwnsyn ni, cyna ni'n mynd i adeiladu y blasau sy'n fynd yn y ffrympan yma. OK, bach o garlleg, jyst wedi gwisgwch y lawr, tynwch y cron bant. Lot yn haws na tria pilo'r cron bant, chi'n rhyddhau'r gwbl lot. Mae hwnna'n ffordd gret o wneud e. OK, gan torrwch y man eto. Os oes un o'r crushers yma ydych chi'n y tŷ, defnyddiwch hwnna, neu'r bydd y past yn iawn, chi prynu'n botel. OK, rwy'n yn garlleg ni. Cam nesaf, dewis pa fath o chili chi mo'n defnyddio. OK, so y reol syml yw, llai o seir y chili, mwy o twym o'r chili. Ond, cos mae'n wedi cael llai o amser i gael gwared a faint o space sydd ynddo fe. Ond mae rai fawr yn rai, gallu bod rai space i hefyd. Ond mae'n reol syml. Okay? Beth ni'n mynd defnyddio yw'r chilis arferol. Gallwch chi defnyddio rai fach fel hyn, sef y Scotch bonnet. Mae rhain yn hynod o dwym. Pidwch a gymryd nhw. Chilis bach fan hyn, mae rhain bach fwy o cic. Ond lan i chi, sy'n rhaid chi dod i lot o chili, neu dod lot os ydych chi'n enjoyo'r space. So, torrwch y man. Space, Shani? O, dwi'n mynd gormod, ti'n ma'n? Dwi'n fi licio bach o gic yna fe. Fi'n gweld ti fan'na nawr, ti'n modd i ti... O'n i'n meddwl falle bys ti'n torri fe, ti'n i'r hadau mas, ond ti'n gadael reina mewn? Fi'n gadael y hadau yn yr ein. Dyw'r chilis ddim yn rhy dwym. So bydwch bod yn ofnus gadael yr hadau mewn, OK? Y hadau yw'r gwres, fe? Hadau ar membryn gwyn chi'n gweld yn y cyn o hwnna. Hwna sy'n llawn y spores, crwnfachau fach sy'n dal yn y tafod, hwnna sy'n rhoi'r space ydych chi. OK, so hwnna sy'n digwydd. Fi'n cytio ar y tafod. So os wyt ti'n tynnu yr hadau mas, mae e yn llai poeth? Llai poeth, ie. Ddim yn poeth, ond mae'n llai poeth. Llai poeth. OK, so tin tomatos mewn nesa. OK. Dechrau creu'n saws ni. Dwi'n meddwl ni heb tins o tomatos. Mae'n ffantastig, dyn nhw. A maen nhw mor ddefnyddiol, dyn nhw. Odyn. OK, ac yna yn spaces sych ni, yr un amser. So beth da fi fan hyn nawr, bach o sinamwn, mynd at y fe. OK. Ac yna cwmin a coriander sych, OK. Right. Ac yna just touch bach o paprika hefyd. Gwyn llaima nawr. OK. Chi'n gweld, y paprika fi'n defnyddio stwff sydd wedi fygu yn hytrach na stwff speislyd. So chi'n cael elfen arall o blas yn y chili. Ac beth sy'n ddiddorol, mae lot o hyn yn debyg iawn i beth sydd ti'n gwneud i spaghetti bolognese. Ond mae fwy o gic yno fe. Yn gwmws. So, nesa, gwin coch. A mynd i mo'n neud wedyn, i berwi o'n am tua 10 munud, a wedyn troi'r gwres reit lawr a gadewch chi fe simro wedyn am tua 40 munud arall. Y hirach chi'n coginio fe, a gwell blas chi'n mynd i gael. So, pidwch a hasti chili. Cig yn mynd yn mwy broi wedyn hefyd, yn dwi'n gwmws, yn gwmws. So, beth da fi fan hyn nawr, yw chili sydd wedi bod yn coginio am tua awr. Symud hwnna mas o'r ffordd. O, hwnna'n dwy mach. Chi'n gweld bod yna Scotch bonnetten. Rai felys. So, beth da fi fan hyn, piquant peppers ar yna, maen nhw'n felys iawn. So, maen nhw'n tebyg iawn, ond maen nhw'n felys. Maen nhw'n neis dros elfen bach gwahanol eto. So, os i orffen yn chili ni bant, mae'n dod i bach o coriander fresh. Hwn wedyn i roi elfen fresh iawn i'r chili. So, mewn â hwnna. O, mae lliwgar neis i fe. OK. Ti'n meddwl y bupur bach sydd ti mewn fan'na? Efe reina i ti'n gallu cael weithiau, maen nhw'n rhoi caws yn un nhw? Yn gwmws. Gwmws yn un peth. Fel yr caws i fennog. Caws i fennog, ie. Na ni. So, just i weini'n chili ni. Bys da ni fan hyn, cwpl o tortillas fach. Just creuwn ni pocedi fach mas o'r ein. So, plygwch mewn hanner, a ni hanner to, a wedyn creuwch poced fach. Reit. OK. So, poced fach fan'na, a bydd ni'n mynd i dod i bach o reis tu fewn i'r poced. Ti'n meddwl hwnna'n bryd syml mewn ffordd, yn diwedd, ti'n gwybod? Dyw e ddim yn... Go rwydd i paratoi, a dyw e ddim yn costio lot hefyd. Ti'n chi mo'n pryd fel un, bod mynd i costio tua 10 pint i bwydo tili o bedwar yn rwydd. A falle bach ar ôl i rewi a twymo fel anrwydd to? Yn gwmws. Ond gallwch chi paratoi hwn bore yma, ail twymo fer gyfer hyn o'ch. Achos weithiau mae pethau fel yna, ond well pan ti'n twymo nhw fel cawl. O, fel cawl twymo. Diwrnod wedyn. Bach o'n chili ni.
Waw. Bach o guacamole fi'n gyda fe. O. Okay. Ac yna, os ydw i chi am paratoi chili thyme, bach o sour cream wedyn, jyst i fi'n gyda fe hefyd. Oh, nice. Okay. A wedyn dechrwygwch y coriander. Troi gles bant ar hwnna. Wel, mae rai ni drial, ond ysyn, mae bach amser... Wel, sa'n mynd i dempto ffawd, neu fydd e reit drostau. Os fi'n chi gweld hwnna, mae'n reit law blan yn crisi. Fi'n mynd i aros nes bod y hysbysebion. Fi gael wneud yn sy'n det. Iawn, pa gyda. Mae hwnna'n ffantastig. Go on, Daf. Felly na i demptio ffawd. Watch ar y gris. Bach o bopel, bach o Watch ar y bopel. gris, watch ar y gris. Dwi'n neis. Odi, ma fe. Odi, ma fe. Reit, ysgol mlaen i flas i hwnna.